Ouais, je voulais, mais je me suis cassé le pied. Plus fort. Hop là, t'inquiète, on y est presque. I don't care, regarde. Mais attends, on va aller. Tu dois prendre le médicament. Voiture. Não há mais? Vamos para lá. Bonsoir, monsieur, dames. Passez une bonne soirée, entrez bien, hein? Comme ça. Quoi?
Bonsoir. Bonsoir. Il y a Piccadilly. Mais en fait, Comment expliquer? Vas-y, arrête-toi, attends. L'hôtel, il est juste...
qu'on va avoir la place. Je vais prendre la volée.